Hola chicos, yo soy del canal de Eli Pérez, ¿cómo están? Y hoy les voy a traer, hoy lo que voy a hacer es reparar un slime. Y es este, miren, esto, ¿ok? Es este el slime. Bueno, y lo primero que voy a hacer es vaciar la agua caliente. La voy a poner acá. Miren, está saliendo ya el humo. Y lo voy a llevar para acá. Esperen un momentito. Les voy a decir algo primero. Lo que debes hacer es primero, bueno, pues obviamente agarrar el slime, sacarlo y luego ponerlo en el agua. Y este es el slime. Ahora lo voy a meter aquí. Plato, miren. Okay. Porque ahí viene alguien. Y aquí está, bueno, todavía no lo he puesto, así que hasta el segundo video. Adiós.